E ex edifisio di DOW, gobièrnu lo tin gana pa yega na un akuerdo ku un invershonista ku sea ke tum'é over òf ke remodel'é anto hasi algu einan. Nos ta purbando eigenlijk no solamente pa edifisio di DOW, pero tambe edifisio di Niki Habibe den Kaya por ehèmpel. Einan tin un desaroyadó interesá. Pa meskos ta konta pa e edifisio di Warda di Polis na Playa tambe tin un desaroyadó interesá. I asina tin un par i edifisio di duana den den ki banda tambe tambe tin un desaroyadó interesá. Enton nos lo deseá di haya unu tambe pa DOW. Tin algun hende ku a ekspresá nan interes. E balor di e propiedat ta halto. Esei ta un un challenge, un reto. Pero nos ta papiando ainda, nos no tin nada concreto manera e otronan como a bisa, esta Niki Habibe cu pronto lo por weita einan un desaroyo di vivienda combina cu tienda, un inversion completamente priva. Pa loke ta trata e ex Wari Polis den Wilhelminastraat, e desaroyador ke haci un boutique hotel, trece full e edificio bek den e grandeza ke tabatin antes prome cu a a reconstruye pa un wara di polis. Pa loke ta edifisio di aduana einan tambe ta un área di vivienda ta wòrdu kontemplá. Pues nos falta ainda esun di DOE, anto ora bo por weta ke kuatro bo por bisa ya edifisio ikónikonan di gobièrnu haya un desaroyo, e ta bai stimulá, e ta bai traha ohalá komo e ta bai tin un trickle effect ku otronan tambe ta invertí den sentro di siudat.